Ambil ah. Jangan, Kai, mencuri barang orang lain yang bukan milik kita itu dosa, Kai. Astagfirullah. Kai, sadar Kai, sadar. Enya ente kagak ngajarin begitu. Udah Kai, nggak apa-apa, ambil, ntar kan bisa langsung tobat lagi. Jangan, Kai. Kamu itu anak soleh, Kai. Allah tahu, Kai. Ya elah Kai, nggak soleh sekali aja kan boleh. Jangan, Kai. Nanti kalau kamu nyuri, kamu akan berteman dengan makhluk yang gendut dan jelek, burik seperti itu. Jamblang, ngaca diri dong. Ente kalau ngomong jangan suka kate-kate, asal ngejeplak aja tuh mulut. Lah, emang mulut aneh kenapa, Bang? Astagfirullahaladzim. Woi penonton! Woi! Ke Tanah Abang beli skutel. Cakep! Udah minum, jangan lupa pulang. Cakep! Aneh memang kagak ganteng, tapi sekali tepak, 3 hari 3 malam rasanya nggak akan hilang-hilang. Kangennya, Bang. Kagak, mimpi buruk. Ayo kan, ambil, bantuin aneh satu kali orderan lagi, biar aneh closing. Wah, ketahuan, mantan ojol nih. Bacem Senen, itu kan masa lalu, biarlah berlalu. Yang penting masa depan lebih ceria. Iya. Ceria? Ceria apaan, bro? Mending aneh jadi mimi peri. WK, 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 WK.